Iyo. Isẹdian wẹ na. Isẹdian, erha mwẹ wa gie mwẹ rre. Do khian ma. Khian wa ma. Ọ wẹ ne I rhie igho na nọ. Ọna hia. Ọ wẹ ne I rhie guẹ o. Kọe. Iyo. Ọ wẹ sẹ, de ne I ka rhie ya bu ukpọn ni. Ọni ọ ka o. Ọ ka o. A rẹ ru wẹ, ọ ka o, te mwẹ ne I rhie ya bu ukpọn. Dede wọn. Iya, I rhọvbi ku egbe, u vbe rre owa. U vbe rre, wa wa rhọvbi ku egbe dede, dede, dede. I na vbe khin uwa, u ke a dede, wa sẹ owa, a miẹn erha ne ọ do miẹn mwẹ. Ẹ mianmian o, wẹ vbene u ku hẹ, a ku mianmian. Iya, mẹ mianmian ni, a wa gie mẹ, mẹ mianmian. Dede, dede. Ede. Iya. U vbe rrọọ igho. Listen, iyo, give me that, give me that. Uwa vbe suẹn. Ah. Mẹ ọ suẹn, a wẹ ọ suẹn, erha uwa rre, wa wa rhọvbi ku egbe dede, dede, dede. Ẹ dede mu a. Wẹ vbe miẹn kue uwẹ vbe khian mẹ. Ẹ do ma ni ghi khian, dede ne rhie agbọn na khian ma, ẹ tutu vbe dede lele. Osanobua. Wẹ vbe boyfriend. Ya, otọ nọ nọ mẹ o. De imẹ mẹ boyfriend. I wa mẹ boyfriend o. I khian mẹ ne mẹ boyfriend. I wa mẹ o. Wẹ gha miẹn boyfriend mẹ. Ọ wa wọ gha sẹ wẹ. Ọ yọn ghi sẹ wẹ. Ọ na mẹ de mẹ boyfriend. Dede, ọni miẹn wẹ, wẹ gele ne rhie boyfriend. Iya, a vbe miẹn fake one. A miẹn boyfriend aba ye. Ọ ghe ẹmwata imẹ o. I wa mẹ ẹmwata wa tama wẹ na. Ọ do a nọ mẹ. Wẹ na nọ mi brother imẹ o. Ẹgie na vbe do gha emwa. Igie. Uwẹ. Uwẹ nu ẹgie na vbe do gha emwa. Uwa, uwẹ ne erha do vbe boyfriend mẹ ma. Ọ gha do vbe vbọ khian yu. Vbọ khian yu. Ẹ te ra rhie iye uwẹ na bi wẹ. Mẹ mu idobo yọ egbe. Ẹ sẹtin mu idobo yọ mwẹ egbe o. Iyo Osanobua. Ọ ghi ku. Yo. Ẹ wa ta wa tama mẹ. Ẹ wa te tama wẹ, I wẹ mẹ boyfriend. Ẹ vbe do ta. Ọ ma, wa ile na, vbe wa gbe mwẹ. Ẹ tọ kọ vbe ya te. Mẹ a vbe le vbe fian nuẹn, unu ẹ bun gbe. Unu ẹ ma. Iya camera na vbe gie wa ugun mwẹ. Dede la. Ẹ gie wa ugun mwẹ. Wa wa sẹ ma na wẹ, kevbe nọ kẹkẹ ne u rhie ukpẹ yi, kevbe ne ọ ma kẹkẹ u rhie ukpẹ yi. U wa do a nẹ kia, nẹ ya. Ẹ mẹ boyfriend de nọ ghi ọgua, wa vbe ka vbe sẹ ukpẹ vbe wẹwẹ. Igita, I rhie owa odẹ ma, vbe de vbe abọ rẹn, ẹ ne kherhe. Ẹ ne kherhe. I rhie owa. Kọ. Kọ. Wa kọ. Kọ, I ma vbe miẹn egbe ne I na dẹ. I ma vbe miẹn owa na, owa, erha wa gie ugun mwẹ, ọ wa sẹ emwa ne ọ do a nọ mwẹ brother. Ọ nọ mwẹ imẹ boyfriend. I ma de ne I rhie agbọn. Dede, dede, dede. A, u gha dede mu a. U gha dede mu a. Vbene a rhie la yi. Uwa. Bo aba. Aba. Wa kede yi. I ya mẹ eto. U ya mẹ eto. Unu mẹ i gie uwẹ gie iye mwẹ o. Ijọrọ ne ẹsin. Vbọ I kha ẹre na? Baba, ọ wu wẹ ẹse, ọ wa kakabọ ghọghọ ye igho ni. Sokpan ọkpa nọ, ọ wẹ ne u gualọ ẹghẹ do ya miẹn o. Ne I do miẹn. Mama, I gha yo, wa lele ya miẹn. Wa ma lele rae. Ẹ, mẹ lele rae, ya. Vbene wa dee na, obọ wa da mwẹ. Okay, nene keke ya lele, ya wa lele gbe mẹ. Koko. Vbọ na mwẹ na, vbọ sunu yi? Na mwẹ. Ah, I khama wẹ ba wo eke ni rhie wẹ ya khẹ mwẹ nẹ meeting ni rhie wẹ, vbọ sunu? De emwi ne ọ si ne uwẹ na mobọ rhie uyi ne imẹ, zẹ vbe okhuo ne ọ rre owa. Wa ye mwẹ ni kha. De na de ne I ya kha. Ma uwẹ a rhie lovbiẹ. Ma uwẹ lovbiẹ, de ne uwẹ ya gu okhuo vbe egbe love. Ẹ o, I ma understand. Ẹ o, de ma vbe okhuo gba guan, wẹ ẹmwẹ ne ima ta. Vbọzẹ na ọ? Vbọzẹ na ọ, emumu khian? Abi ma ka wẹ gẹ? Emumu khin. U gu okhuo gbe love. Ẹ o. Ne ima vbe uwẹ ke rọnmwẹ egbe ku tẹlẹ tẹlẹ a dee. De ne wẹ I kha mẹ dẹ wẹ I love you dee. Ọ na vbe. A ghi te I love you, love you, nu wẹ vbe mu uyi, nu wẹ gan bo yi. I ma khama wẹ wẹ I love you. A ki ta ba ma wẹ te lẹ nuẹn. I love you, nu wẹ ghe ni, uwu phone nu wẹ ghe ni, I love you. Ọni wẹ I wa kpa kuaba. Ẹhẹn. Ah? Ẹhẹn. Iye ọmwa na gbọn. Iye ọmwa na gbọn. Learn how to be good. Wẹ ni kha na dọlọ uyinmwẹ yi. Ẹ i re okhuo efun okpia, ẹ i re okhuo do a danmwehọ emu yọ kọe. Wẹ ne I khama wẹ na, ọ vbe meeting ni rre. No have time for this now. Ẹn, ọ wa ma. A khian yo nu rre. Mẹ wa vbe miẹn ru. Irẹn miẹn ru. Ọ ma mu egbe gha rre uwu vbe kiro mẹ ni la wa vbe ota. Uwa emwi ọ wa kẹkẹ wẹ zẹ yo nu rre. Mẹ vbe Ọvbokhan mwẹ ne uwa. Mo tie ruẹ. I ye odẹ ọghe iye mwẹ ya miẹn, zẹ vbe ọmwa ne ọ gie owa ẹre gu mwẹ. Zẹ vbene iye mwẹ ya gu mwẹ guan, ọ wẹ otọ ọghe irẹn ni, ẹgbolu yu ni, ne I ya develop ẹre. I na wẹ tie ruẹ ni gu wẹ guan. Nẹvbe, ẹre ima gba ya ta na. Sokpan ọkpa nọ, ma gba wa te vbe na, edeke wa gbe, uwa vbe fi ẹe werriẹ. Ẹmwata nuẹn mẹ ọ ta, ọvbokhan mwẹ ne uwa. Irẹn wẹ ọna ẹmwẹ ne ima wẹ gba ta. Sokpan ọkpa nọ, I have my personal reasons. Ne I gu fi ẹmwẹ ne ima wẹ gba ta werriẹ. Personal reasons. Nẹvbe, ima eva gba stay ye owa na. Wẹ ke wa rhie odọ ye uwẹ ya take decision ni. Edo keke ne uwẹ tama imẹ wẹ ke kpa ya tae. Wẹ wo, ọnii vbe si ẹzọ ne ima vbe ẹgui ne a wowo. Sokpan ọkpa nọ, vbe imẹ sẹ odẹ ọghe iye mwẹ, vbene ọ ya gu mwẹ guan, ẹko mwẹ ya vuọn ne orria. Ọ wẹ oya ne iran ya ne irẹn vbe tenant ne irẹn ye ni, ọ wẹ ebiri nọ. Ne ọ ma sẹ ne ọ gu irẹn guan, e ya ghi ye unu iran kpa mẹ sikan ku irẹn. E ya ghi rhovbian iran gbe ota, rhovbian iran gbe owẹ, ude tenant ne irẹn ye. Ọ na ghi khama wẹ, ovbi mwẹ, vbene I vbe miẹn igho nẹ na kherhe kherhe na, ne I lahọ, ne I ya bọ ovbi uwa ọkpa vbe ne irẹn evba nian, wẹ wa rhunmwuda nọ, ne I bọ ne irẹn, ne irẹn vbe miẹn erriọ yi, a ke miẹn ọsẹdẹ ne Osanobua khare. Ẹi na wẹ ọ ma, ẹmwata ọ kele ta ye, ya ya wẹ, ẹ nọ ọvbokhan mwẹ ne uwa, ẹ te ghe wa fi ekhọe werriẹ. Wẹ mu ukpa wẹ mu werriẹ vbe ghẹ ẹmwẹ ne I vbe ta na. Nẹ vbe ẹmwata nọ, irẹn. Sokpan ọkpa nọ, wa guan ye ẹmwẹ uwa vbe iye uẹ. Uwa ta rherriọ, I vbe deba wẹ nian. Wẹ ọvbokhan mwẹ. Arhunmwu ọkpa rrọọ nọ ro, ne ọ gha miẹn a rhie iye ọya, a rhie erha ọya. Ne ẹghẹ wẹ emwi ne ọ ya rhie erha vbe iye hin oya ni. Ọ khian ya vbe wẹ na. Ma u la unu vbe ẹgue. Uwa wo yi. Hello? Ẹhẹn, Adesuwa. Lahọ. Sẹ ọdafẹn mwẹ ya mẹ. Iye Osanobua rinmwian, sẹ ọdafẹn mwẹ ya mẹ. Sẹ ọdafẹn mwẹ ya mẹ o, kpoi. Lahọ ẹgui, a na khin, a guan na. U nọ mwẹ ọmwa ni khin. U nọ mwẹ ọmwa ni khin, Adesuwa. U nọ mwẹ. Okay. Mẹ ọvbokhan okpia ne u tie evba Samson. I, wa miẹn vbe agbọn okhuo na. Imẹ ne u miẹn vbe agbọn. Imẹ ne u miẹn vbe agbọn, suka ne ọ ma wan. Imẹ ne u miẹn. A na miẹn wẹ owa do wẹ ma gua ne u gbe vbe agbọn. Wa nọ mọ ta wẹ wẹ de ne I miẹn. Ne u wa wa. Mẹ ma vbe hu wẹ sẹ dẹ mwẹ uyinmwẹ. A ma vbe koko wẹ sẹ. I, ẹre wa te ya la nian. Wẹ fi, wẹ fi, fi abo, abo, abo. I te wẹ ne I wa vbe gu wẹ vbe yin yin vbe ọ kherhe ne I vbe mu fua. Vbene ọ khin ye na, ya wa biẹ yọ. Ọ na wa tie mwẹ, ọ na tie ẹbọ mẹ, ya wa biẹ yọ. Utoge, EQC, wẹ a de ne uwẹ do biẹ, vbene okuokhọn ẹ, wẹ a de ne uwẹ do biẹ, ne uwẹ wa vbe agbọn, wa gbe o, ọ vbe fian fo rhunmwuda, rhunmwuda ne ọ ma ma, ọ ma nọ mudia. Kọ. Hello, Manfred. Hello. Do gha mwẹ banbanna banbanna. Vbọ sunu? I rre ọghe Beauty. Ọghe ọse wẹ Beauty? E Beauty girlfriend mwẹ na, wọn wa eni a. Okay, de, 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 de. Ide, ide, ide. Okay. Vbọ sunu wa te Manfred, vbọ sunu, miẹn unu ya tie ẹre. Emwi kherhe ọ sunu vbe uwẹ na banbanna. Vbene wẹ a ladian vbe gate die owa wẹ. E phone mwẹ na ring. But I ma rẹn the number. Ẹ na mu ni ghe ọmọ nọ khin. Vbene wẹ ya mu e phone, ọ vbe khin Manfred nọ. A i miẹn ẹbọ ne okhuo ni ma tie mẹ banbanna, a i miẹn eni ne ọ ma re mwẹ re. Ọ na tie mẹ gbiagia. A i miẹn eni ne okhuo ni ma tie mwẹ re. Ije, ẹ ọ bun gbe. Vbene uwẹ wa ta ẹre na. I'm telling you, my sister. Ọ bun gbe. Manfred, wẹ na rhie nọ bi mẹ ne okhuo wẹ. Ne ọ rọghe mwẹ ne ọ tie ẹbọ mẹ. Ao, egbe emwi ne ọ ma sunu, I sẹtin vbe wọ ni na. I ma ọkpa ma eva. Agua. U ma kpa ma eva. Agua. Ah, brother, a gele miẹn wẹ ẹmwata gele nọ. U gele rhie nọmba wẹ ne ọvbokhan wẹ ne ọ ya ro vbe ọse mwẹ, ẹ ma. Rhunmwuda emwi ne ọ tama mwẹ banbanna wẹ ọvbokhan wẹ gha talọ ma irẹn vbe phone, wẹ ọ wa tie irẹn, ọ gha tie irẹn gbiagia, eni ne ọ ghi irẹn ọ gha re irẹn. Egbe vberriọ ni ma na. A gha miẹn ghe erriọ gele nọ, brother. That's very, very wrong. Beauty, ọ vbe kpẹ ne uwẹ rẹn mẹ na. Ọ nọ ghe ke sẹtin rhie nọmba mwẹ, ọghe woman mwẹ, I rhie nẹ a, wẹ ne ọ ya call ẹre. Ọ ma sunu vberriọ ni, la wowo. All right, no problem. Ọghe ọ tie mwẹ, ọ tie ẹbọ mẹ, ọ rọvbiẹ mwẹ, eni ya gberra ni, eni ya fua ni. Sokpan, enọ ghi mẹ tie uwẹ, wẹ wa get ready ne u rhie ikhuo eva. Ọghe ne uwẹ ye tama, ọ ye mwẹ ọkpa du ne imẹ la wowo, ọnii sẹ, a rhie mẹ dẹ emwi ne ọ sunu, mẹ vbe ne ọvbokhan mwẹ. Ẹ wa la ẹsẹ dẹ rọ, mẹ tama uwẹ nẹ, wa ya get ready, ikhuo eva wẹ a rhie na. Ikhuo eva wẹ a rhie na. No, ọ rhie ikhuo eva. Ya tama ọvbokhan ẹre wẹ, I gbe ya gia. Ya do khuẹn ọmọdọ. Okhuo ni, okhuo na, wẹ, I know what to do. Akpọnmwusa, uwẹ emwi ne u ru nẹ? A, eke ne uwẹ na miẹn nọmba ne u ya call okhuo ni, wa khama mwẹ. Nọmba ya call okhuo ni, ya na miẹn. Eke ne ọ rhie ikhun mwẹ na miẹn. I call ẹre, I call ẹre nẹ. Ọ sẹ vberriọ nẹ? Ẹn, I call ẹre nẹ. Rhunmwuda, ẹdẹ ne u do miẹn egbe mwẹ, u ma khian miẹn ighẹ te u khian rhie okhuo ba mwẹ. Rhunmwuda ọnii, ẹ wa na khuo ni dee, ẹ vbe la emwa. Ẹo, de te ọkpa ne uwẹ mwẹ ọ ra? Ẹghẹ na mu igho yu ọmwa obọ emwa wẹ, I ma khama ẹre te a rhie okhuo ba wẹ. Ẹo, gu mwẹ nọ vbe ọta ọkpa. Wẹ ọ khama imẹ de ghi gha rhie okhuo ba khua? A? Ọ ma. Ne ọ vbe aguaguan unu akha. Aguan unu akha. Ẹ sọkpa na do wẹ emwi ne I wọ ma ru. Ẹ akha. Aguan unu akha. Afianma ẹrọ. Wẹ, obọ mwẹ gha wa wẹ biko vbe na, egbe a tuẹ yẹn. Wẹ, ibiẹka giẹ. Ibiẹka giẹ, ọga format. Adadimọto ne ọ wa khian ẹ akha. Tọbọ rẹ kpokpi ni rhie ẹkpo. Ne uwa ya rhie okhuo ba khuẹ mẹ rẹn. I wa rhie ne uwa ne uwa gbe wan. Ẹdẹ yo khian ya gbe wan. Uwẹ emwi ọkpa ne ọ wa da mwẹ vbe uwẹ ne ima wa ta vbe emwa na, emwi ọkpa ne ọ wa da mwẹ. E Manfred, ọ khian rhie oja na ya fẹfẹfẹ. Before God, wẹ ma trust me. I trust you. I suppose know any asset you na. I love you, ya do ya ni wa. Ye? Vbe na na ye zuọ. I know what you can do. Ẹgbẹ na zuọ zuọ na zuọ. Ẹ, wọ ghẹ nọ rọ. Yẹn gha izẹ so. Ọ gha viọ iguẹ ya khara mwẹ do a rinmwian mwẹ. Ọnii do i sẹtin dẹghe adafun evba o. Erriọ a wẹ sẹ. Yo. Ọsọ e, ọ to wa. Anyway, emwi ne ọ gualọ, ọ yọ miẹn yọ. Wẹ ni yọ ẹ. Wẹ ni a wọ. I wa time ẹghẹ ne a wa da fọn ya ro wa. I wa gbe phone. I do he wo me, I do try again. Hello, Daddy. Ọ ma dọ gele, ọ ma dọ. Ẹ ya ma da, emwi ne ọ gualọ nọ. Ẹ ghe a gbe mwẹ wa la o. Ọsọ obọ ni. Mẹ miẹn ọna nọ. Ivie evbare wẹ ye evba, wa do rhie ovbi ne ọ wa tọn. Ọmwa mwẹ gbe imẹ na. A da gbe imẹ vbe evbare ne ọ wa mu mẹ baba na. Imẹ evbare ma mu mẹ. Hey, ya! Vbọzẹ ohan mwẹ khian na gbuẹ yi? Vbọzẹ ọ khian na gbuẹ? Wa ya gu uhunmwu wẹ ne ẹvbo okhuo. Vbe ọ mwẹ khian te rhiẹnrhiẹn wẹ? Vbe ọ khian rhiẹnrhiẹn wẹ hẹ? Ẹ Osanobua mwẹ. Hey! A ghi wẹ emwi ọvbehe vbe owa ba mwẹ vbe okhuo. Ẹn, I rhie evbare, ọmwa mwẹ gbe mwẹ wọn. Erriọ ighẹ wo evbare na ne u viọ ye otọ na wẹ ne I do re na, ọghe mwẹ nọ. Ọghe mwẹ na khian, ọ na gha bọ kẹkan. Heye. Ọmwa mwẹ gbe mwẹ. Daddy, go. I love you. U bẹghe nian. Eke gie orhiọn okpia sẹ otọ vbe owa. Stress na ya khin nian. A i ghe orhiọn okpia. A i ghe orhiọn, orhiọn ẹn. Stress ọ ghi mu ẹre na nian. Daddy, go. Love you, oh. Wẹ kue ikpẹdẹ a dee na nian. Ma kue. Ọ ma i de fi ukpọn ya mẹ do ya khin vbe egbe. I de wu. Go. Nana, eko gu ọvbokhan guan. Ne imẹ vbe ye egbe ma vbe hospital na vbe na. Ọni sẹ na. Eh? Ọni sẹ na, hospital ye na, a gha sẹ owa nẹ. Gie a vbe sẹ owa nẹ. Eh? Amẹ wa rre emwa na. Amẹ na. Avbe iran nẹ gha. Ọla. Wa so kito wẹ na nọ. Ọ ma vbe ra mẹ te ne okpia ẹ. Ọ gha orhiọn. Okhuo na. Ọdọ na ima wa miẹn wẹ, mẹ bẹghe nẹ. Ọdọ ma, u ma vbe ra go okpia ẹ. Wa stress ẹ. Mẹ miẹn ọna nẹ. Daddy, go. Why am I wait, baby, Adina? Go. Love you. Na fọnọ, na fọnọ wa, fọnọ sọ ghi yan. Eh? Ya mẹ vbe a gba ọghe okpia ẹ. Mama ẹ. Go. Daddy, iran discharge wẹ ni? Iran discharge wẹ. But I say what they go do, iran discharge wẹ ni? Musa. Ah, what I mean when iran discharge wẹ ni? Ọtẹn mwẹ, ọ si doctor na nọ. Ọ na ghi khama doctor ne ọ send account ọghẹ gie irẹn. Ọ na ghi pay yọ, I na discharge. No, no now. Ah, Daddy. Ẹghẹ ne a ya khẹke na rẹn wẹ u rhie ikhuo eva vbe owa. Ne ọ diọn a rhie igho rre, mẹ vbe support ẹre, a ya discharge wẹ. No now. Then ọ tuẹn na rhie ne doctor, rhie account number. No. O ikhuo eva, I am here, she's here. Okhuo ne ọ diọn a rhie ọghẹ ladian, mẹ vbe rhie ọghe imẹ gbe, a ya discharge wẹ. Vbene a khin, vbene a khuan ibu bẹn mwẹ na ya fian ne uwẹ vbe khian. I wa discharge mwẹ nọ, simple. No, Daddy, now. A wa wo nu a gha. Emwi na sẹtin ru ọ ma ta. Ẹghẹ na khẹke na ya zẹ egbe ẹmwata, na rẹn wẹ yes, u vbe kue eva. Ọ ghi rẹn rhie ladian, zẹ vbe okhuo ne ọ diọn, miẹn vbe rhie ọghe imẹ vbe ladian. Erha nọ nian. Gia wẹ ne u viọ avbe ne ya fẹ ne uwa ghi rẹn kpa aro. Mama, get what you want. What's that discharge? Ibu bẹn mwẹ na vbene ya fẹfẹ na. Ẹwia. Ya rhie uwa kọ. Ẹwia. Ya rhie uwa kọ. What's it, baby? Ah, no problem. Vbọ sunu? Iya. Imina mẹ ye a? Desuwa. Okpia ne ọ da wa ke hospital rre na. Ẹ wẹ wa rhie uhunmwu ya khara. Iye. Iye. Hey. Hey. Ẹvbo wa de o! Adesuwa, yu ọgbọdafọn na wa o, okpia ne egbe ma rran. Ne ọ da wa ke hospital rre na, Osanobua. Adesuwa wa rhie uhunmwu ye ukegbe. Wa de, wa de, wa de, wa de. Okpia ne ọ da ke hospital rre na. Lare wa miẹn yi. Ọ wẹ ghe ọ la wẹ egbe a? Vbe ọ gbẹn unu na so? I te wa kha wẹ ya kpa ye owa rẹ na. Sokpan ni wẹ ru na. Ẹ ki so wa, emwa mẹ a vbiẹ. Utọghe! Emwa na mẹ a vbiẹ. Emwa na gua. Wẹ a gele. Emwa na, ẹ gu wẹ. Wa tie mẹ ba, uwẹ ni kọri. Ẹ wẹ ni kọri. Ohun, a ya sọ. Emwa ta. Bẹ́ẹ̀ ni ya mọ ẹni na fún wa. Hey! Wa bẹ ghe sinima o. Mẹ rie. Emwa ta. Itama wẹ. Okay, a miẹn. Wa ẹ kúkú wọn tọrọ sọba ya si wẹ. Tọkú mẹ, tọkú mẹ ni. Okay. Tọkú mẹ ni. Wa ẹ kúkú wọn tọrọ sọba ya si wẹ. Igba mi. Wa ti mẹ na ni pa. Ọgba ma. Okhuo na. U vbe suẹn. Ekiti dun. Gẹmẹ. Ah? Iran vbe ma, iran vbe gba nẹ, iran vbe abughe, iran ghe wẹ. Ah? Vbọ sunu? Mẹ ọkpa kẹkan ya rre wẹ, wa ghe wẹ, I na sunu gie owa. Adesuwa. Ọni sẹ, la wa. Daddy, ẹ gui. Ẹ sẹ dẹ gui. Ma te ọni ta lọ, rhunmwuda irẹn ghe, egbe ma sit wa sẹ nian. Sokpan vbene ọvbokhan wẹ ya ta lọ vbe kita nọ biẹ ọkpa. Ọ yọ mu mwẹ ne I na khuẹn niọẹn. Ọni sẹ, ọ sẹ. Yan daddy. Wẹ nọ ma wọ. Wẹ, a dobọ miẹn wẹ rẹn vbe na do nọ, na khẹke ne uwẹ rẹn wẹ, I da ko vbe sẹ. Wa sẹ. Ọ vbe wu, ikhuo ma. Wa miẹn na. Egbe vbe ọ kherhe na ne mẹ vbiẹ ẹre, wa miẹn ọẹn. Wọ mẹ ye emwi ya fẹ, wọ ye egbe na mwẹ, wẹ ya fẹ. Wẹ ya ta lọ vbe odọ. Ẹdogbo ya mwẹ rẹn wẹ, ẹdẹ ne wa vbe rrie owa, ẹdẹ nẹ na, ẹzọ ke wa vbe sunu. Mẹ ọkpa ya rre gha rrie okhuo wa vbe zọ sẹ. Mẹ nẹ. Ah! Ẹ ghi a jealous, ẹ ma miẹn vbe kpa. Na dọlegbe yi kherhe nẹ. Ah, love you, darling. Hey, Osanobua, Osanobua, uhe ne kọri a miẹn ọmọ. Ovbi iye mwẹ, vbọ sunu? Ovbi iye mwẹ. Vbọ sunu? Ghẹ mwẹ. Kẹdẹ da degbe ma na wa mwẹ. Ima dagba ke hospital la wa na, I na ya fi ukpọn werriẹ, ne I wa ya fi ukpọn werriẹ, mẹ wa di palọ. Adesuwa wa rhie ọmọ, ọ rhie ọmọ dọ, wa rhie uhunmwu yi. Kegbe. Iye do, ẹmwata. Iya, wu eno wọn ye khin, iran mu mwẹ miẹn emwa ọdọ, wẹ vbe miẹn ọna. Gbala o. Ide ki ko na ghi miẹn vbe ẹghẹ na. Hey, ide ni ya ghe ne okhuo. Iwẹ, jọrọ wu eno wọn, wu eno wọn iba, aruọgua, aruọgua o, Osanobua, erriọ vbe miẹn nian. Epa dọmọ o. Ee, ọmọ. Dọmọ sir. Vbọ ye? Epa dọmọ, yes sir. Egbe na, eh? Dọmọ. Akọ. Epa, sorry o. Dọmọ. Ẹyẹ o. Ọghan wẹ tama wẹ egbe ma te sasa, wẹ na do that one. A te rhie ebe yẹn vbe rre nẹ. Dọmọ, ẹko epa, dọmọ. Kọ. Dọmọ. Ẹ o. Mama, mama. Okhian mwẹ. Ni wa do. Erriọ ye ya mu sẹ. Ani. Neighbor ne ọ dia ke ọjọ vbe wa. Hey! Ije, ije. Ọni ọdọ ne egbe ma rran. Ivie wẹ sita lọ. Iran vbe iye mwẹ. Ọni ọdọ egbe. Ọ wa ma. Ẹko, ah? Avbe ne emwi gbe egbe. Alẹ, mẹ mi wẹ. Ah. Mẹ mi wọ na mi. Edu eyo wa eyo ere vbe orukhọ ne ọ rre azagba. Okomose. Ọbokhian. Uhunmwu ẹsẹ vberriọ wẹẹ, ma vbe ru ọkpa kẹkan ghẹ ye mwẹ. Wẹ. Ma miẹn owa na. I wa bọ ẹe fo, ẹ i ye na di otọ, ọ na ye egbe ye. Ne ọ i wa gbe ukoko sẹ ẹvbo ne ọ i di mẹ sẹ. Ne imẹ ke khama uwu ovbi iye mwẹ wẹẹ, ne u rre emwi vbe tenant ne u ye ni, ne u gha die owa wẹ, u wa ya kpe owa na. I ma so, I ma rhie ruẹ, uwurhu gbain u dee. U ma rre, brother, I gha te gha dee. Mẹ gha vbe rre emwa na ba, I te sẹ obọ ni gbe mwẹ vbene I ru, ọ sẹ ne ima na rre. Iran ne u khare, wọn vbe iye mwẹ. Ne imẹ ya mu owa na, e tenant ne uwẹ ye ni, igho ne u zẹ. Kevbe wẹ, egbe a vbe miẹn vbe ọ vbe sẹ ẹghẹ eso nian, u ma tian asẹ igho owa, a do gha yo oya nuẹn. Eni hia, ẹ i ma ho ne ọ sunu da wẹ, ọ ya vbe khama wẹ ne u gha die owa, u do die emwa na ya. Brother, I ma te vbe asa, iran vbe bu vbe a dee, zẹ vbe otọ ẹmwẹ ne ọ diọn, vbe a vbe rhie ne imẹ. Ẹmwata ni khin, ọ ma to ghe, I gha rhie nuẹn ya, ẹ ovbi iye mwẹ khin, ọ vbe dọmwa sẹ ovbi iye ọmwa ra. Sokpan ọkpa ne ovbi iye mwẹ, u la ne u mu ukpa mu werriẹ ẹre, ma rẹn, la wowo, ko yọ, ehọẹn. Ani mi o, ide, ide. Sẹkua, iyuẹ rre owa. Ẹ o, iye mwẹ rre owa, ọ ladian sin, tama mwẹ. Emwi do khama iyuẹ ghẹ owa na, ẹre uwa yan owa na, iye mwẹ ọ yan owa na. Bye, brother, I go understand. Ugbẹn vbe ọtẹn mwẹ wu nẹ na, mẹ ọ i ke sẹ egbe do rhie owa na vbe ukhu. Ẹghẹ ne erha mwẹ ya bọ owa na, wẹ rre ẹvbo na. Eke ne uwu gbe sẹ, a na miẹn ọdiọn. I khama iyuẹ rre 2 weeks nẹ, ọ la owa na rre. Arowa. Arowa na. Lare, lare, lare. Goyọ. Ẹgbẹ ne ọ gha go emwa ban. Yẹn vbe lele guẹ vbe ọ wa go street na. Ọ te erha mwẹ ne ọ kpa nẹ sin. Ọ te erha ne ọ kpa nẹ. Why is he taking my street? Mọ yan ẹvbo na, why is he taking it? Eh? Bọla ẹgui o. Rhunmwuda ẹghẹ ne ọ te erha mwẹ ne I ya rre sin. Ọmọ rhọkpa ma rherhe a na ma wẹ te ọ khian do tama wẹ, wa ya rẹn. That's all done, I let live that way. Ekeri gha ye wa vbe tẹle rubbish. Ekeri gha rre wa rre. Sẹ ne ima na ba rre. Wẹ ke sit down. Kpa nẹ. Yẹ wo, u wa disturb street mẹ for what now? Ẹgui. Yẹ gui. Don't tell me that o. Wẹ ma mọ enogie ẹvbo na. Mọ isẹ mẹ ẹvbo na, wẹ mẹ. Wẹ mẹ mọ isẹ mẹ ẹvbo na. Mẹ. Ọ na de gbere emwa ẹdọ vbe, ẹ na de wẹ ni amwa, ẹ na de wẹ ni amwa. Isẹ rre boys mẹ gie. Nonsense. Ọ wa wẹ ni ẹdọ vbe wa kalẹ ofua. Idiot. Idiot. Vbọ sunu? Ọtẹn erha mwẹ Okuomosi, ọ rhie owa na sin wẹ, ne imẹ hanmwa uwẹ, wẹ I ma yan owa na, wẹ irẹn ọ yan owa na. Wẹ irẹn rhie 2 weeks kẹkan ne ima, ima ya pack yan owa na rre. Mummy, ẹ ne kherhe. Ẹmwata, Okuomosi. Ẹhẹn. Ọna siẹ ne erha tama Okuomosi ne ọ die owa, ọ wẹ irẹn dee. Ẹ? Ọna plan ọghẹ. E wa la rre evba. No problem. Ghẹ, since okhian wa da wa suẹn, ẹmwẹ ọghe na wa da suẹn na, I wa vbe gualọ ukhuọn ọghẹ, I rhie nẹ, I rhie nẹ. E police, e miẹn arrest ẹre. Giẹgiẹ wẹ, rhunmwuda ne ọ miẹn na ya gbe undertaking vbe eghan ni. Emwi rhọkpa na ru ima, ne police miẹn na ya gu obọ ye. Iye mi, Okuomosi o. No problem. No problem. A gha damu ẹkhua. A gha damu ẹkhua. Emọ bi, emọ bi. Wa ho hua. Emọ bi, emọ bi ne ọ ye vbe okhuẹ. Ya isẹ lo wẹ. Mẹ, ya isẹ lo wẹ. Baba mi mi rhọkpa. Vbene a ya khin na, ah? Afianma ne ọ fian mwẹ fian otọ. Everyday trouble, everyday trouble. Ah? Wa kọ, madam. Doctor Baba. Wa baba. Ẹghẹ ọ zẹ na tie uwa iran khin. I do last fẹ na khama uwa wẹ ọdafẹn uwa, ọ mwẹ kidney problem. Kidney? Eh? Yes. Iye mi. Yeah. Ẹre I na tie uwa zẹ vbe ọvbokhan rẹn, uwa la wowo, de ne ọ te rhie iyobọ ne ẹrọ. Ẹ i wẹ ne I khama uwa. Kidney. Eno ghi mẹ ba. Ẹ wo okhuo ne ọ diọn uwa. Iya, de ne uwẹ vbe ya gualọ mwẹ vbo? Wẹ rhie owẹ nẹ nian. Iya, ẹ wo okhuo ne ọ zẹ ye ena die owa ya. Wẹ rhie owẹ nẹ. Ah, madam. Ọ sẹ gbọghe kidney nẹ na, mẹ ọ ghi ye ne ọ zẹ ye. Doctor, gu ma gu. Wa da mwẹ, wa la, ọna i na gu yi. Irẹn ghi na ka vbe wa lọ na, but ọdafẹn uwa ma mwẹ cost 1 month, ọkpa, ya ma replace for 1 month. Ọ gha la. Doctor. Ma werriegbe rre, ma ya ru ẹre. Ma. No problem. No. No problem. Oh. Wish you success. Ọ ma wẹ sẹ. Ma cool. Kọ. Avbe ọmọ kọ. Ah, bala ghi sa. Iran vbe odọ. Egbe rẹ ma. Ya yi okhian ma. Ẹmwẹ Okuomose, ẹ i do talọ ma wẹ. Okuomose. A Okuomose. Ọtiọnrẹn ọdafẹn mwẹ ne kherhe nọ. Ee, mẹ te wa rhie aro fua gban. Ẹhẹn, vbe ọ sunu ne uwa? Baba, emwi kherhe, ọ ma gu mwẹ rhia, ọ ma gu mwẹ wan mẹ rhie uku ye otọ. Ọ do gha threaten mwẹ aro mwẹ vbe owa. Okuomose. Wẹ, yọ yan owa ne ima ye. Vbene uwẹ ta na? Emwi kherhe, baba. Irẹn vbo nẹ? Baba, nene emwi, ọ nene gha ye, ẹ arrest ẹre. Ẹ mu ẹre ne government da yi. U arrest ẹre? I arrest ẹre. Nọkpa vbọ, u khian te a kẹ wẹ gbe. Ọ ka do tama mwẹ nẹ. Vbe ọ rhirhi a ye, I ma ye vbe gu ẹre gui. I khian rinmwian lahọ. Gberigbe vbe a rrie police station, ya tama iran wẹ ne iran sẹ ọe, ne I do ta ẹmwẹ na vbe owa. Baba. Wẹ ne iran sẹ ọe, ne I do ta ẹmwẹ na vbe owa. Ne Okuomose do khama mwẹ eke ne ọ na winna, ne ọ na khuan igho, ne ọ ya bu uwa. Wa. Baba, iran. Ya ya release ẹre. Wẹ sẹ. Baba. Kọ. A vbe gbe nẹ nian, a rhie okpia na wa ya mu eso fo mwẹ. Ọ ma khẹke, wẹ wa ya rhie ọghomwẹ nẹ, a wa wua. Ne okhuo ne ọ mu ẹrriọ ọghẹ nẹ, ne ọ wa ya dẹ imoto. Banbanna, kpẹrẹrẹrẹ, Lokoja, kpẹrẹrẹrẹ, Abuja. A vbe gbe nẹ nian, okpia na, te I khian sẹ ẹre yọ, kẹkẹ ọvbokhan rẹn. Ọ gha bu nọkpa khian ya gbe rẹn mwẹ, I rre emwi ikpa. Ẹo, I do wa ba ko, te ọ khọnmwọ miẹn iyẹnmwẹ ne ọ ma na sẹ emwi. Ẹhẹn, Beauty. Ọ ma na ghi ye na. Na je, na je. Ma fẹ ni khuọnmwi. Ọre hospital, ọ need a kidney. Ma fẹ need a kidney. I'm telling you. Rhie owẹ nẹ na. Eh? Eri wa kere sẹ na. God forbid, I can't take that risk. Like, seriously, you can't take that risk. But he's your man. Your man. La mu emwi man fua. Ena ke suẹn miẹn man. Vbene ọvbokhan ne ọ rre owa, vbene ọ rhie nẹ nian. I can't take that. In fact, vbene imẹ wẹ guan na, eh? I'm out of this game. I ghi kun. Eh? Vbene I wa kherhe sẹ na, I wa ye dagbọn mwẹ fian ohan ne okpia kpa. No na. Ma gu mwẹ try. I sẹtin ya tuẹ vbe hospital. Ọghe ne I rhie kidney mwẹ nẹ. No, I can't try it. Wa gu mwẹ danmwẹ. Vbene uwẹ wa tama imẹ na. Ẹ, ọ ni rhie kidney mwẹ nẹ, erha uwẹ ye. God forbid. A gia kpa. Ọ ma, no problem. Vbọzẹ ne u ma na gie egbe ọkhẹ amwẹ ọtuẹn kẹkẹ rhie vbe owa ne a kpokpo iran? Owa iye mwẹ gu mwẹ sinmwi. Uwẹ, ẹ i degbe ta, rhunmwuda owa ni, owa ọdafẹn mwẹ nọ, ọdafẹn mwẹ obọ ẹ. Ọna nene mwẹ na, wẹ vbe owa iyuẹ, irẹn vbe da owa ọdafẹn irẹn. Vbe ẹmwẹ na ya ye obọ ye otọ vbe ẹhẹ. Sokpan, Okuomose, Baba. Mẹ ma vbe họn vbe ẹvbo na dẹ wẹ iye uwẹ vbe ọ bọ owa. Owa vbe gia bọlọ ẹre ra? Wẹ vbe uwẹ ọ yan owa. Nọkpa wẹ ọdafẹn ọ yan owa. Avbe ọmọ vbe ẹmwẹ na ya ye obọ ye otọ ẹre. Baba, e bricklayer ne ọ wa bọ owa ni, ọ rre agbọn, ọ ma he wu. Ye te ya tie ẹguẹ. Okuomose. Dọmọ baba. Uhẹn mwẹ ne ọ guan ra? Baba, I wa họn. Vbe ẹmwẹ otọ na ya dee, vbe ẹmwẹ owa na ya dee, ne u guan mwẹ ọtuẹn sẹn na. Baba, owa na wa guan kan na. Iye mẹ, ọ wa gbe ye otọ ye owa na guan kan na, baba. U miẹn ọta Osanobua. Avbe ọmọ. Sir. Ọmọ vbe ọ guan ẹre Okuomose. Ẹmwata nọ. Iye ọdafẹn mwẹ, ọ tie ọdafẹn mwẹ wẹẹ, egbe wẹ irẹn ne iran stay ye ewo tenant. Ne ọdafẹn mwẹ do bọ owa ne irẹn. Ọdafẹn mwẹ gha rrie igho, ọ ya bọ owa ni. Sokpan ọkpa nọ, Iye ọdafẹn mwẹ, ọ gbe olu ye evba. Vbe ọ rhirhi a ye hẹ, ne wa mwẹ, amwẹ ne a ma gbe dẹ, a ma vbe na va ẹre. Ya ta ẹmwata ne ọ rre ẹmwẹ na nẹ. Eke ya ne uwa rhirhi gha sẹ, eke ne uwa rhirhi khian sẹ, wa gha vbe miẹn ne ọ wanrẹn, wa nọ deghẹ ẹmwẹ ne I ta na, ọ gbae, deghẹ ọ ma gba. Vbe aro ni ta, ọre wẹẹ, vbene u huẹn mwẹ, vbene ẹmwata ọghe Osanobua ne ọ rre ẹmwẹ na, ọmwa ne ọ gbe ye otọ, ẹ ọ bu uwa. Baba, wẹ sẹ, wa tọ, baba. Wẹ sẹ ba. Uwẹ vbene I wẹ, uwẹ vbene I ye. Ẹmwata ne ọ rrọọ I ta nẹ, I ma yọ ne I khama ruẹn wẹẹ, u khian kua vbe owa. I ma yọ ne I khama ruẹn wẹẹ, u khian kua vbe owa rre. I gha họn, I ghe, ẹ khian ma. Komose, vbe a kha ẹe? Lare, ọ ma sẹ ne u khian rrie evba gie ọdafẹn ima vbe hospital. U dede mwẹ uyinmwẹ hiehie. Erriọ ẹvbo ya wa ta, ya wẹ mwẹ uyinmwẹ. Sokpan, mẹ ma emwi ne ọ si ẹe. Vbene u vbe mwẹ uyinmwẹ nii, ọ ma khẹke ne ekhue vbe a muẹn. Ekhue? A yan ekhue? Ẹdẹ ne Osanobua ye ekhue, mẹ ma rre owa. Rhunmwuda, ọ gha sọnnọ mwẹ, I sẹtin bannu agbinna vbe idagbo. A ma koko ẹse kherriọ. Ọ ma koko ẹse ne ọ rrọọ. Iye mwẹ ke wa ya. Sokpan, ọ ma rhie ọre uji, ọ ma danmwẹ. Wẹ ne a koko ẹse, wẹ ne ọmọ uyinmwẹ, wẹ sẹ ọmọ na kue na rhie ba wẹ. Ọ wa ma koko, koko ẹse. A khian, wẹ vbe a khian. Ya mu evba gie ọdafẹn ima vbe hospital. Doctor, iye ọdafẹn mwẹ gha gie mwẹ ne orhiọn ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ. Orhiọn mwẹ gha fafa nẹ, te a ghi mu ẹko aba ẹkẹn ne agbọn ye owẹ rhie lẹgi ne otọ. Ọdafẹn mwẹ, ọ ru ukpa ne ọ ba yan ẹdagbọn mwẹ. A gha rre ukpa nẹ, a ye ukpan guẹ ghi ne otọ. Nian, I mu egbe ne iran ya rrie nẹ. U yayi vbe u mu egbe ne ọ ya wọ na? I mu egbe. U kakabọ ghe orhiọn ruẹ, u mu egbe ra? I ghẹ nẹ, I mu egbe. Ọ ma, lele. Okay, madam, tota. Cool, yo. La wẹ relax. Then, ya zẹgẹ prepare emwi eso ne a lo. Then, Nene! Wẹ ya sunu ẹ? Calm down, calm down. Egbe wa mwẹ. Mẹ wa na khin na. Wẹ ya wẹ? Egbe rran mwẹ. I khuọnmwi. Te I wẹ ne I danmwẹ uwa, ne I ya rẹn ne ọ wẹ ẹmwẹ mwẹ. Ọ vẹ mẹ na wẹ okhuo ẹre mwẹ, ẹ u khin. Egbe rran mwẹ, I ma fe. Ọnise, Ọnise, a gha sẹ owa, a gha tie uwa. Nene. I khuọnmwi. Ọ rhie ma mwẹ wẹ u gele wẹ ẹmwẹ mwẹ. Wẹ kpo, u ya vbe doctor. Gie orhiọn wẹ sotọ, gie orhiọn wẹ sotọ. Gie orhiọn wẹ sotọ. Adesuwa o. Nẹmwẹ, ọ sẹ ikpẹdẹ eha nẹ ne ọ kpa. What? 3 days? Ikpẹdẹ eha? Sẹ ikpẹdẹ eha nẹ. They ma call it. Ọ ma vbe hospital. Hello. Ana hin. Mẹ ma Fred nọ. Hey, ẹ dẹ gbe call line na. Wa yọ na khae, wa khae, wẹ a die owa. Ẹ dọlọ egbe call line na. Ọ sunu. Ma Adesuwa wa fian fo yọ. Kemwikemwi ne I rhirhi ru ẹre, yabọ mwẹ. I yan ẹn dandandan, I ghi werriegbe ghi zẹ ọse ra ne I do mu okhuo ruẹ vbe owa. I ma te rẹn ghe uwẹ rẹn sẹrriọ. Iyọ na rẹn ghe uwa wẹ.